Napanan ni Nanang Mau. Apay ngawan man dito'y balay. Ay nawaw. Nakita ko talapan si Macdo, tada timbangawit na. Ada kadwa na tatang. Nabayag da ka din na napan? San met? Sino ti kadwa na? Jak amo jak mat amo tinagan na, tadyak dinamag. Kaaruba wano saan? Kasano nga mo ngay, jak mat nakita ti rupa na tatang. Ay nawaw. Sa dino tinagsakduam, ha? Ada ka di sa balya pagsakduan? Ijay bubon ati nagsakduak. Apay nabayag ka? Apay anabayag. Kat saan mo tamabalin atarayag ta damat awit ko adanom? Sino ti kadwa masimmak daw? Ni Ana. Apay ka de. Ay, di gayang paadam anda buntog amag na. Inton maminsan, sika ti mapan sumakdo ta uray tarayam amapan ken tarayam nga agawid tapno mabit ako nam. Nagandar man nga tanti kinarugit ta utak mo. Kinarugit? Apay mate? Ay nawaw. Ipagarup mo man siguron ang lalaki ti kadwa ka napan si Macdo. Surun kon! Agsarita taman iti nalapat, Miguel, ay nawaw. Nay, anyang iti pagsaritaan tayo nanang. Apay ka di nga ultimo mapan sumakdo ti asawam. Ket damagem pay no asino ti kadwana. Nagalas ket ti aramid mon. Napay dakas tagdamag ay nanang. Kayat ko nga namamuan no asino ti kadwa na. Ay Saan nawaw. aday ta ti makagapaw no apay adinamag ko. Tanya ti amuyo ang makagapaw. Di ka man naging dadamag. Taam mo konti galad mo. Na, kinuda kayo ti muna nagdamag. Ay nawaw. Baliwam manday ta galad mo. Tamangan no agbabawi ka iti udi na. Karkarong agbabawi ak no baybayak at tila mang kuykuyog iti asawak. Ang mga no isukat na adi na oras ay nawaw. Amom ka de nga iti day tagar aramidam. Ad-adda nga umadayo ti rikna ti asawam ken ka. Saan nanang? No saan ko abantayan ti asawak isukat na. Kamalay day ta ka panunutam. Ay nawaw. Sana kang mali nanang. Amok teraramidet. Makita, no di mo to pagbabawian day ta nga aramidam. Apay na kami sute sawam. Ano man ang tinaramid mo? Sinitak lang no sino tinakita at kinasarita na jitsindaan. Kasana no nagdamag lang uno kabagyan na. Ay masapul nga mukha amin ti kasarita uno kakuyog na tatang. Ay una yan. Ay no nga si kamay ti pagaramidan da iti kasta. Kaya't mau. Ay, uray saan da nga ramidan kanyak ta nasingpet ta katao. Kanya na singpet. Aha! Napanan ni nanang Mau, apay ngawan. Napan naglabay ti karayan tatang. Sino ti kadwa na? Awan ti nakita. Apay ka di. Ingkay kadwan kid din, tapno da kadwa na. Ingkasurutan, tapno da kadwa na, anak ko. Apay masapol na kadwan, katdakalan. Ingkakaduan ang mga no itaray da. Awanan natin nanang Mau. Asino ko matimang itaray tatang? Awan mo tisyo ko iji karayan. Imbaga kaya nga dasyukoy. Ingkala kaduan, tawan kadwa na. Hala, ingkabantayan. Ay nawaw. Oh, apay asimurot ka dito'y karayan, boyet. Imbaga ni tatang akadwang kay kano. Bantayan kayo. Mga noda ka namang itaray kada kayo. Anya? Asino ko matimang itaray kanyak dito'y karayan? Tamagan yung tuko ni tatang Ay, masuro na kun iti amam. Di nga ron iso ti imay, ta imay na awitan ti linabaan, tanay na dagsan. Saan ka di nga inawit yo itay? Wen ata saan pa'y anabasa, itatanabasan na dagsanan. Ay, ana, kitain nyo. Ada kubo na kayo. Ala, saan samat na makabalasi, oh. Ha? Ay, di ta ka anak, mapan ko tulungan tilakay. Apay anabayag kayo di karayan adwa. Tulungan nakit di amang ibaba iti linabaan kat ni nadagsan. Damdamagan kay so asong batampay. Apay anabayag kayo. Agsipod taawan ti washing machine ijay. No kayat mo, bantayan nak ang aglaba. Uno saan, gumatang ka iti washing machine tapno dituya kun nga aglaba. Ngam, ingkamat sumakdo iti paglabak. Saan man atila isungsungbat mo iti saludsod ko? Tulungan na kun aamang ibaba iti linabaak. Ay na, nadagsan. Sungbatampay dagiti salsaludsudak. Nagalas ka tiaramid mon si ka Miguel. Ni, apay man ang tatang? Marigrigatan ti asawa man nakasusoon iti linabaan na. Imbis at tulunga pagdamdamagam kay din no apay anabayag. Pino nagbayag, mate? Ang mga no da sa bali nga naramid na di karayan.
Saan ka di nga ni buyet akadwana? Ay, huwag kaya. Madani buyit. Ay damagag tuman. No niya pa iti inaramid ti inana di karayan. Saan mo na damagan? Masaktan mo't ano ipakita nga awan panagtalik mo kun na. Diyak ngamin ipalubos alukunak ti asawak tatang. Masapol nga amok amin agaraw na. Saanin ko na midnay? Nasingpot ti asawam. Inton mapunwan. Jak amon no niya taramidin na. Aha, basta diyak ipalubos alukunak ti asawak. Ay, nawaw. Ay, anak ko. Anya tinakita mo inaramid ni nanang mo di karayan. Adala kaya kinibin na bimalasiw, tatang. Anya? Ay, husto pa ilate ko nakit nga da milagro nga aramidan na. Aguray ka man. Milagro nga. Wen, adda milagro nga aramidin na. Naglaing madgan ni nanang. No muna ti agmilagro. Ha? Ay, igagay ayam. Tayo nakasaw ni nanang mo. Agrinisot kami. Ibagam ka din agmilagro, tatang. Unay ko dito yung ubingin. Igagay ayam kunak. San atilay bagbagam. Agpuno ka. Anay ko, Miguel. Apay aminas masamtimag. Masaksakit na, anak. Ay, jak ibatanda ito. Ano di kag punaw? Anya ko matipudnog. Ay, nawaw. Anya ti ipunaw? Ay, asino ti lalaki? Awan ti lalaki. Ibatam ti imak at masaksakitan ko na. Agpuno ka. Ha? Asino ka di tinangibagakan ka nga na lalaki? Asino di kinibin mo alalaki di karayan? Anya, talaga nagrugit ti utak mo. Nikadila kahit nom ti bagbaga makinibin ko. Wan, tinulungag ta sana magkabalasiw. Nila ka itong mga kabaw. Wan, Ah, tinulungag ta mga numaanod ta nakapsot. Ha? Kasano ko mga agbalin alalakit ti may isang agkabaw. Dandanisan pa ya makakita. Day, hapaya nagimpaki ka basang. Jakon manusan nanang. Jakon manusan ti anak niyo. Pagbalbalin anak matanda ka sa babae. Ay, Jakon ti dumaw dawat iti dispenser iti anak ko. Awan basol yun nanang. Nabayagan nga ano sa kapoy ti aramid ni Miguel. Saan ka din amalapdan? Saan nga agbaliw ni Miguel no saan amaikad iti pagnakman na nanang? Kanayon ko matabagbagaan ni Miguel ngam di nakmat dangdanggan. Sige nanang, mapan kamin ka ni Boyet. Apananta, nanang. Mapantay ti ayan dagiti dadakkel ko anak. Intamat ida pasyaran. Ay, nabayag ka dito na panigi balayda. Ang mabayag tayo dyan, nanang. Wan anak, ijaitan nga agnaad. Anya? Sino mo yan tikadwa ni tatang? Bay amon ni tatang mo. Nauma akon kan kwa na. Inkanto la pasyaran na no dumakkel ka. Buyet! Ayan nyo! Anya pailat sa pulam. Nauman ti asawam ken ka. Ay nawaw. Ha? Anya ti kayo sawon tatang? Ha! Pimanawa na. Intugot na ti anak yaw. Anya? Apay nga, di yung linapdan. Ay, nawaw. Linapdan tarupam. Linapdan ni nanang mau ngem awan ti mabalin may. Pimanaw dalata. Nay, apay nga pimanaw da. Dapaw iti madinga aramid mau. Heh! Pagbalbalin na madakais. Nga oray mo awam madinga aramid na. Di kong gudam. May nawaw. Doon na. Ang gawin ka na. Mailiwa ko na yan. Langgong ka. Mangag na kaaya ay nawaw. Ay, kaya ba, nanang? Apay asyak ti mapan mangayab. Sika at tasika tinang pasakit itirik na na luko. Nagrigat kayam ti panawan ti asawa na. Ay, nawaw. Dahil ta tinalalam. Pumanaw labas sit ti asawa. May bagam nga da kasindarak na. Gauray awan mat nakita. Nanang, kayo idayapan. Ibaga, yung ang sulit yakinang itisidong ko. Sika tirumbang apapan mang sukon. Tabarang maay ayong pay di asawam amang sublikan ka.
Apay ngay may ka dito, Miguel. Ako umay kay sukunan ba kahit agawid tayo ni Balay. Nauma ako ni ti aramid mo. Diyak ka sa bulan ti asawa nga awan pa nagtalak na kanya. Ay, bakit ikarik iti batog ko alangit? Diyak tunulitan tinaramid ka. Nagkari ka man idin. Ngam inaramid mo lata. Ala na bakit? Diyak agbiag no awan kayo nga gina. Kumasan ka nga agbyag? Nagbyag ka mat idisakbay nga inasawa na. Ay sa bali idi sa bali ito. Agawid ka kit din. Saan ko amasapol tikaskan ka? Payag may sa ka nagawid. Saan mo ka di analukoy ni Dona? Natanggal di pangatang nanang. Oray ang sangit ang itisango na. Di na kaya. Si kamot lang ang tinangpatangkan iti puso na. Uray ka sa ti panagayat kan ka ti babae. No awan mo't panagtalag mo kan kwa na. Mapunas day tanga ayat. Anyang darami na tap nagsublit isigo na panagayat na sawa ka na nanang. Bakit am gagbalbaliw ka? Tapno sublian na ka. Kasa no, makita lang, di naman tan kaya gawin na nawaw. Makita am tibunga tikan naman ng imon mau. Adaya mayat nga itdanday tanga imon. Nagbababawi ako ang natangkan ti pangadang na. Dula, oh my God, dito din na. Ay, laglag ka kiti Adaya maaramidan ta pa nagbartag mau. Hoy, kita man tayo tsuram. Lampaw kan barbasan kan. Ti kunam kaya nakapay ni Dunay ti kasta nga tsuram. Anya ti aramida tap no agsublit ti pamilyak tatang. Agbalbaliw ka, lukaw. Agpapukis ka. Kain, agdisinti kami ta. Ngam no kastam lang, awan lamukaw. Naduldul pet ti tsuram ay nawaw. Isubtumot la, di na kayat. Kano di nakakayat, agpagunggan kan. No makakita iti disinti kan na singpait, ay isukat na ka. Isaw nga agdisinti ka. Saan nakasla basura ti tsuram? Imbag pa ikat ti basuriraw, tada kwarta na. Ngam si Kangay ay nawaw. Ay, isukat na ko na yaw. Ay, sana mabalin na tatang. Kaya aramidam nga rod ti rumbangatap no nasaya ti pagbanagam lukaw ay nawaw. Ay, sige nga ro tatang. Agbalbaliw ako. Day ta ti rumbang. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo.